Joy Whitlock yw fy enw i. Heddiw yw diwrnod olaf fy ngyrfa i. Byddai fo ddeitu 6 wythnos yn Bryn o 45 mlynedd yn gweithio ym maes Gofal Iechyd. Mae'n debyg fy mod i wedi bod mewn gwellian ym o ddeitu hanner fy ngyrfa, a byddai'r hanner arall yn gyfan gwbl glinigol. O roi'r ddau beth yna at ei gilydd, rwy'n meddwl bod hynny wedi fy ngalluogi i gyfrannu mewn ffordd lawer ehangach i'r gwasanaethau iechyd a gofal, yn benodol yng Nghymru. Dim ond eisiau dweud diolch o galon i bawb. I bawb sydd wedi fy adnabod i ac wedi fy ngefnogi i drwy gydol fy ngyrfa.